sareng sami. Ri panglaraman pangaturan puja pangastungkara pangantara. Om Swastiastu. Inggih, kapertama ring Bapak Putu. Jaga aturang titiang ring Bapak Pujulu nggih, piragiang mangkin sambil nglanjingang pensil nika nggih. Inggih, kadi sapunika. Di simbol Dana Raja, ngénten, wénten manusia berkepala gajah. Wénten alit-alit nika ring sekolah manggihin nika wénten patung Ganesha, ngénten, mangda uning kasuksmannyané. Ritatkala mangkin mlajah, wénten mangkin niki kuping, nah. Sané kelas 4, kelas 5, utawi kelas 6, menawi sané déréng apal, nggih. Malih bénjangan nika, yéning pertama, baris pertama sampun full. Nah, niki setengah niki, Mas. Nggih, cakep, nggih. Sing jadi cara menggambar nih. Langsung pensil satu, dua. Kiri, kanan, turun apa? Ini benar, nah, coba meneh. Mesinnya jernih. Nggih, taléng ring ngarep, raris aksara raris lingkur ring tedong. Sareng nga nika berbeda nggih. Pang ten kacingak pateh nggih. Sampun sami? Mangkin mangda maswara E. Élingang nika yéning maswara E, taléng kasurat utawi ditulis di depan aksara. Nggih, ampunang di belakang utawi di mungkur genahnyané. Misalkan nulis napi? Lélé. Nah, coba lélé. Dados ninggalin buku, Pak. Dados. Nomor 1, titiang. Nah, apa? Ais apa tuh, Pak? Udah, Pak, melihat itu, ya. Niki disebut dengan, tapi niki gantungan. Nggih, gantungan. Tapi bunyiné? Hah? Iya, niki kan. Tahan dumun, sareng buku, Ukur, ampun pirang nika? Di belakang? Nggih. Sané kapertama nika ring kertas sampun dibagikan dagingin nama. Nomor 2, Pasih Sanur. Nomor 2, Pasih Sanur. Oh, Sanur. Bersih, bersih. Aku bagaimana? Disimpan yang baik, tetapi di rumah tetap balung-balung seperti ini. Terus Kera Bojog, dia mulai pang dados anom. Oh, ring sing bisa pang menjadi nika disebut belajar. Nggih, apa yang keren, busan walajak panjak yang ling nulis aksara Bali, busan déwaté, mangkin tiang sampun bisa. Ngemolihang Jayanti tiga. Kepulihan oleh utawi atas nama Ni Made Depika Pradnya Pramita. Inggih, jurusannya ajeng. Sané ngemolihang Adi Jayanti utawi juara 1. Kepulihan oleh Ni Nyoman Gayatri Adriani. Tulisan saja. Niki calon lima. Sané ngemolihang juara 3, Jayanti tiga. Kepulihan oleh I Gusti Ayu Winda Astari, jurusan keajeng. Tiga. Kalih. Kepulihan oleh Ni Putu Ananda Prameswari. Jurusan keajeng. Pulihan oleh Ni Made Julia Maharani. Enam. Oke. Sané ngemolihang Jayanti tiga. Kepulihan oleh I Gusti Ngurah Galang Sastra Negara. Oke, jurusan keajeng. Jayanti kalih. Kepulihan oleh Anak Agung Ayu Kirana Devi. Nggih, niki sampun juara 1, nénten wénten malih persaingan niki nggih. Sané kepulihan oleh I Gusti Ngurah Agung Sudarma Putra. Ini. Ulah bahasa puniki, kabénjangan yén sampun wénten galah, jaga wénten acara pasraman malih. Nah, rikala pasraman punika janten wénten tadi cara mangkin mesti wénten penilaian. Nggih, nika ngereh galah hiburan nggih. Nadira. Ya. I Gusti Ngurah Adi Putra. I Gusti Ngurah Yoga Widiarta. I Made Agus Dwipayana. Ni Nyoman Gayatri Adriani. Ni Made Dipika. Gusti Ngurah. Kan, sané durung polih. Wénten. Sampun nggih. Lagi, nggih sampun. Berdiri, berdiri menghadap ke barat. Nah. Hadiah. Nah, juara satu paling selatan nih. Sekalian Pak Putu satu, dua, tiga untuk kelas enam nih. Oke, mangkin tepuk tangan sami-sami. Sekali lagi selamat disampaikan dumun, dumugi acara puniki, kegiatan puniki menjadi penyemangat dan berharap titiang harapkan sekali di tahun-tahun berikutnya lebih semangat lagi. Nggih. Nggih, tapi adi wau barangkali ada perkataan yang salah, bilih-bilih dari Bapak Penyuluh, menawi riwang, ampurayang pisan, adik-adik sareng sami, tolong dimaafkan. Nggih, ngiring puput titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih.